Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 1 mac, 2025. Aziya cúkkurbaror hóbor. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor hábori loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Foila cúrur mazé news óilde ziyán de asé Musoni kemp asé, Musoni kempor mazé de asé news mutabek zana giyé de ekkubar de asé ek thaimor mazé háñttan zagattún de asé oin dóri uiththé héen hoiyaré leikké. Tóile de asé oin dóronor zoriya de asé 200 foijjonto gór de asé furi giyé goi, duwá gura fua mara giyé héen hoiyaré lekér. Aró hoódde nisottún aiyére Bangladec Koksbazar zela de asé Rohingya kempor mazé Teknaf elakat. Tóile 16 tarík raitor 11 baze de asé Teknaf elaka ziyán de asé Musoni Noyafara Rohingyar kemp asé héçe oin dóriyaré 200 foijjonto de asé górbari furi giyé goi héen hoiyaré leikké. Aró nisottún aiyére hoódde Musoni Rohingya kempor mazé tóile kemp nombor óilde 26 nombor, bolok óilde G1 ar óilde G2. Tóile de asé foila cúrut mazé de asé súñço goríyaré de asé oin dóriyaré uiththé héen hoiyaré lekér. Tóile 2 nombor bolokor tóile Rohingyar torfóttun de asé furiyaré, mane 2 nombor bolok sóo de asé 209 foijjonto de asé gór furi giyé goi. Ar de asé duwá gura fua de asé mara giyé héen hoiyaré lekér. Aró zana zadde acefacor mane dhákor dhukor manúic ókkol sóo, ziín de asé Rohingya ókkol sóo, héndilla de asé Teknaf elakar de asé oin niya de sorkari ziín de asé fire service ókkol asé, híin uddúa miliyaré, dhákor dhukor manúic uddúa miliyaré de asé hélaf gorí, sóhozugita goríyaré de asé oin niyaiyé héen hoiyaré de asé riport mutabek kiliyar goijjé. Tóile de asé ziyán niusot mazé aiccé de ki héen hoilé ek kuwáti de asé oin háñttan zagattún uiththé de héen hoilé riport mutabek de asé tozonto goríyaré de asé héndilla zana giyé héen hoiyaré de asé niusot mutabek de asé zana zar. Tóile héndilla oin ek kuwáti háñttanottú uiththé de óite gele héndilla dóra diyé de héndilla yó de asé ki gorá za, cóndo gorá za. Kintu riport yiánor mazé de asé héndilla gorí leikké. Yián óilde fura detail riport óilde Mongdu Daily Newsor riport. Tóile de asé yián Bangladecor riportottúno tuille, Teknaf Todayttúno leikké, Ukiya Newsottúno leikké, Koksbazar Newsottúno leikké, fottek niusot mazé aiccé. Fura de asé, mani eddúrot mazé de asé 209 foijjonto gór fura giyé de héndilla fura detail uiththé. Ar de asé duwá gura bacca mara giyé de yián de asé riport mutabek zana giyé. Yián óilde fura detail Mongdu Daily Newsor riport. Yiántun arekkán nius, yiánot mazé lekédde Rohingyar de asé ziyán ekkán ehón hálot soler. Yiánor mutallek Rohingyar hálotor de asé kiliyar goríballa buli zibá uggúa advisor de asé Bangladecor torfóttun banaiyé, zibár nam óilde Daktor Kholilur Rahman buli hoó. Daktor Kholilur Rahman sóo de asé eggúa dol Rohingya kempot mazé de asé saibólla aiccé, Rohingyar femili ókkol loiyaré boiyaré mocuwara yó goijjé. Zibá de asé Rohingyar de asé hálot soledde híanoré mukabela goríbolla buli zibá Daktor Kholilur Rahman hoór híba sóo goto hailla 16 tarík Bangladec Ukiya Rohingya kempot mazé saibólla aiccé de héçe Rohingyar de asé héndilla murubbi ókkol loiyaré de asé boiyaré kessú hotábattá ókkol hoiyé. Aró zana zadde zibá de asé Daktor Kholilur Rahman hoór híba de asé Bangladecor upodeshta Daktor Yunus ke Rohingyar mutallek fura antorjatik báfe mani keéngoríyaré de asé Rohingyar hálot yiánoré de asé fit gorí aníbo. Aró de asé Daktor Kholilur Rahman hoódde híbar torfóttun hoódde zibáye de asé Daktor Yunus sáb zibá ehón Bangladecor de asé ontorboktokalin sorkaror prodhan de asé dhoóñr zibá Daktor Yunus asé híbar torfóttun goto bosór 2024 salor mazé UN or mitinot giíl de héçe 2025 salor mazé uggúa de asé zibá especially de asé Rohingyar mutallek de asé mani eggúa mitin goríbar asé, híbar mutallek de asé bekkúnottún ek óiyaré de asé Rohingya ókkol bekkúnottún miliyaré de asé híanor uzu bicí diyan don saá. Héen hoiyaré de asé Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun hoiyé. Tóile Daktor Kholilur Rahman hoódde híbar torfóttun aró zanadde Rohingya ókkolottún de asé bekkúne miliyaré héndilla de asé híanor uzu diyan donnan beca beci zorurot. Héen hoiyaré de asé híbar torfóttun Rohingya ókkolor loiyaré mocuwarat boiccé de héçe hoiyé. Tóile de asé aró Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun de asé aró Rohingya ókkolore mana goijjé de ki héen hoilé tuáñrattún zendilla hóraf ham ókkol asé de híinottún basi tákonnan beca beci zorurot héen hoiyaré dase híbar torfóttun Ruáingga ókkol loiyaré boiçókot boiccé dé eçé sáf gorí keliyar goríyaré hoiyé. Tóile dase aró Holilur Rohmanor torfóttun hoódde, tuáñra dase decór, Bangladecór dase kanun motafek solibá, hóraf hamottún basi tákiba, honókkan dase hóraf ham nogoríba. Aró dase íbar torfóttun hoódde ki, zibá dase zatisonggor dase zimmadar ehón bortomane asé, híbayé dase Ruáinggar icur motafek, Ruáinggar dase ziyán hálot soler, yíanor mutallek dase fáisala nama niyalaibólla becá beci dase kiyót asé, cestat mazé asé, héen hoiyaré dase Ruáingga ókkolore dase hás gorí híbayé ki diyé, buz ókkol diyé, buz diyaré dase hotá cúndor gorí buzáiye, ítarallá dase mocwara goijjé dé eçé hotá iín hoiyé. Yían óilde fura detail report óilde Mongdu Daily Newsor report. Yíanttún arekkán news, yíanor mazé lekédde Bandorbon elakattún dase héndilla 12 zon dase Ruáingga Mongdu elakattún táki nofariyaré, háito nofai, loito nofai, Mog bagir zala sóijjo gorí nofari, boddac gorí nofari dase forane basibólla buli dase Mongduttún eçé Bangladecór ekule faradde thaimor mazé Bandorbon elakattún dase ítararé fulice dóri felaiyé héen hoiyaré dase lekér. Aró lekédde Arkan elakar Mongdu thaunottún héndilla oboidi bafe dase Bangladecót mazé faradde héçe só zon gura fuain só 12 zon dase Ruáingga ókkolore héndilla Bangladecór decóitta ókkole dase dóriyaré 15 tarik, Januarir 15 tarik dase border guard BGB ókkolor hañsé dase dóri diyé héen hoiyaré lekér. Bormar hékultu Mongdu thaunottún eriya ekule faradde thaimor mazé, ekule base faraiyé goi forane basibólla buli héen thaimot Bangladecór decóitta ókkole dase dóriyaré BGBr átor mazé gosái diyé 12 zon Ruáinggare héen hoiyaré dase lekér. Aró estaniyo ókkolor torfóttun hoódde Bandorbon Lalfar elakattún dase héndilla só zon gura fuain só 12 zon Ruáingga dase mot Bandorbon elakattún ekule nafot doijja faraiyaré ekule faradde obostát simanattún hé decóitta ókkole dekíyaré, decóitta ókkole dase dóriyaré BGB ókkolore gosái diyé héen hoiyaré dase niyot motafek zana giyé. Bormát mazé dase zibone basi nofaredde híanolla buli, háito loito nofar, ar dase forane basibar dase héndilla surot nai de híanolla buli, dalal ókkolor dase át dóriyaré 4 din foijjonto áñçiyaré héndilla border cross goríyaré Bangladecór hékule faraiyé goi de thaimor mazé dase óde óde ekule yó aiyaré dase ítara sóiyi bafe dase uçí nofare héndilla Bangladecór decóitta ókkole dase tarare dekíyaré, tarare dase dóriyaré border guard BGB ókkolor hañsé dase gosái diyé. Ítara 12 zon irín Ruáingga ókkol dase border guard BGBr hañsé foóñsai diyé. Ítarar aijjó hon obosta óiye híyan dase aijjó zana no za. Fura detail tarare dóijje de yían report diyé. Tóile dase yían óilde fura detail Mongdu Daily Newsor report. Yíanttún arekkán news, yíanot mazé lekédde SRW torfóttun hoódde militaryr torfóttun dase ziín dase endilla biplobi gucthí ókkol eriya People's Defence Force ottú dóriyaré dase zedukkún thaun ókkol dase militaryttún mariyaré lofélai de asé, híinoré abbar wapes faibolla buli militaryye dase beca beci ham ókkol gorí zar. Mani beci dase cókti diyaré dase híinoré wapes loibolla sar héen hoiyaré lekér. Aró lekédde January 16 tarik héndilla dase mani clearly buzá giyé de, mani uottún aiyóre biman hámla ókkol goríyaré dase héndilla manúic ókkol, decóitta ókkol dase héndilla mara zar. Tóile dase maiyafuain ókkol dase héndilla duk fadde asé, gurafuain moijjé de asé, héndilla dase decóitta ókkol dase beca beci mani moredde asé, gór duar furi zargói de asé, héndilla zulum hádde asé. Tóile dase híin abbaró e hálot ziín soler híin dase atinó genocide-or híkka, genocide goredde héndilla dase dahá zar. Héen hoiyaré dase sáf goríyaré leikké, এসব লন্ডনে যুদ্ধ অপরাধ এবং মানবতার বিরুদ্ধেই অপরাধ। Ziín dase abbaró 2025-ot mazé aiyaré uottú ziín biman hámla gorér, híin dase abbaró genocide-or híkka dase foóñser goi héen hoiyaré dase Human Rights Watch-ottún report goijjé de dase sáf gorí clear goríyaré dase hoiyé. 2024 salor mazé dase zendilla goijjíl, héndilla dase abbar 2025 goli baade dase óde hálot híin soler buli hoói, Human Rights-or torfóttun dase sáf gorí híinoré dase clear goijjé. Yíantu dase Human Rights-e aró clear goredde héçe dase héndilla beca beci héndilla maramari soledde, uottún hámla goredde sairgán dec asé de héçe bútore dase ek lombor mazé dase mani decóitta ókkolore marar mazé dase Borma hoódde híyan dase ek lomborot foijjé. Héen hoódde, 2025 ótti dóri ar Agosto foijjonto, 2021or Agosto óite cúru gorí ar 2024 foijjonto military target or zoriya de asé 1 lakottú aró beci gór ókkol de asé furai diyé de héndilla report asé, héen hoiyaré de asé human right or torfóttun de asé fura detail clear goijjé. Abar nisottún aiyaré de asé human right or report goijjé de aró hoódde 2023 salot November lóti dóri ar de asé héndilla 3,80,000 foijjonto de asé Rohingya sóho 3,80,000 foijjonto de asé manúic ki óiye, gór sára, tor sára óiye. Héen hoiyaré de asé human right e fura detail de asé ki goijjé, report goijjé. Nisottún aró aiyaré hoódde héndilla házar házar manúic de asé címana faraiyaré Bangladecor hékule de asé border cross goríyaré bolazuri giyé goi de héndilla asé, héndilla de asé border guard ókkole de asé dóriyaré házar házar héndilla manúic ókkolore de asé wafes fathái diyé de asé. Héen hoiyaré de asé fura detail human right ottún de asé ki goijjé, clear goijjé. Tóile de asé hás gorí yiánor mazé, 2023 salot hodún manúic de asé héndilla gór sára tor sára óiye, tóile de asé 22 salot hodún óiye, 21 salot hodún óiye, hín de asé fura detail de asé mani yiánor mazé human right or torfóttun de asé elan goijjé. Iín hálot ókkol beggún ódode ki zaga hoddúa, genocide or ikká zaga mani hín de asé, hín ekkán genocide, iín din goijjé hín beggún genocide borabor de asé foóñiccé goi. Tóile de asé 2024 salor mazé aiyaré de asé zibá goijjé híba to military ye no goré, human right ottu report yiánore de asé clearly gorá foittó de. Ek lombor mazé añáráre Mog bagiye de asé héndilla operation clean gorí ar de asé héndilla gór ókkol fura di, gór sára tor sára gorí de asé zulum gorí, manúic mari félai, maiyafuain rape gorí, kintu goijjé de híyan fura, Moge ziyán goijjé híyan fura detail no óiye, yián zodi military torfóttun óiye buli hoiyaré de asé report aiccé. Kintu hon bosór, hon salot mazé de asé mani 23ot mazé hodún manúic ki óiye, gór sára tor sára óiye, moijjé, inor de asé detail diyé, kintu eçé de asé Mogor de asé ki no dóre, yián nam no dóre, kintu 2024 salor mazé aiyaré de ibá genocide, ei, clean goijjé, ibá de asé fura furi, fura furi de asé Mogor torfóttun óiye de híyan, kintu human right ottu de asé híyanor report clear gorán asíl, goránan zorurot asíl. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.